No na, hnub tuaj kho kev tho kho dej ib hnub no tshaib plab kawg nkaus li. Tab tom los nrhiav mov noj, tsis muaj dab tsi noj, tsis noj mov xab phob na. Coob kawg nkaus los zem kawg nkaus na nyob pem hav zoov no. Muab kuv lub tais phaj ko ne rau nej cov kua poom ntsa thiab kua poom pa. Txhob caug kiag xwb na. Kawg nkaus, tshaib plab kawg nkaus na, tam sim no 12 moos tawm na. Los, noj qab kawg nkaus, poom ntses thiab os, nqaij qaib nqaij noog muaj tas na. No no, wb tsis tshua xis mas noj tom qab. Ua ib txhia thaij nej no yog na. Wb thaij nej no tas nej mam li thaij seb wb puas noj. Mov mas lwm na, mov ntau li ntau mov na. Mov mas tseem theem khab na, sib txhob noj kom npaj peb haus cawv peb sib txhob noj mov. Los los los. No tuaj kho ces tab tom los mus tsev zom zaws na. Peb kho nrad ces mus kho nrad me ntsis xwb ces laib na. Tam sim no yog 2 moos tawm na. Tus tshaib plab los tshaib ces hnov tsis tau lo lus ces los mus tsev na. Pab lauj. Tuaj mus txog Ab Dej na. Peb os tsis tau pom Ab Dej, peb lam mus xauj xauj kom lawv los peb mus tsev saib. Mus na, pab no ces pab nquag nquag tseem mus xyuas, tseem mus saib Ab Dej na. Tos nquag nquag txog tom no tsis tau pom dua. Hnub no tseem tuaj mus saib Ab Dej na. Kho txog qhov no ces thwm tau tias laib li 70 feem pua, tshuav 80, tshuav 30 feem pua ntxiv xwb ces tau mus tsev lawm. Lub Ab Dej nyob tom no kiag na. Canada, Canada tus pab ho. No ces Ab Dej ntag na. Txog ntua qhov no ntag. Ab Dej. Canada. Hmab. Canada tus pab na. No, yog lawv lub aj lub nram no los? Lawv lub aj no hoo hiab na. Aj hoo hiab Canada no ub no. Tau kua dej tsis txaus siv tim hoo hiab li los no ne. No mus noj hauv xwb. Ub, dej kua taub no xwb. Ho khau muaj es cov neeg ho mob mob txeeb ywg thiab es ho nim no mob muaj pob zeb hauv raum, dai dai qhov phom los ni dej no, no xwb ne. Lub pem no yog lub hauv npab ne, npab no xais lub pem toj no, lub no xwb. Tej lub zoo no xwb, ua peb xiam viab ib hnub nkaus. Ntawm no yog qhov chaw dej los, dej ces lam ntws dog dig no, kom peb txhob tu siab xwb. Dej kag tus no yog, tab sis mas no twb ntws rau tag nrho ne. Yog, pem no pem lub hauv no muaj ob lub qhov nkaus ob lub qhov ntswg twm na. Tsis tau pom dua, mus saib tso. No dej los loj tsawv no. Tau nyog thiab. Tus dej no tsis yog los qab zeb los, los qab ntoo los. Los kiag pem ko los ho. Los kiag qab ntoo los xwb yog. Tab sis dej me thiab. Tus dej no, los kiag qab tshuaj los lawm. Los lub kag pub pem no los na, qhov no tuaj kho dej ib hnub no ces. Tig ntxiaj rov qab mus nram no na. Muaj neeg tuaj ntsuab quav no ntshe qhav. Tus no zoo tshuaj na.